Cangen Dolgellau. Mae cangen Dolgellau mewn bodolaeth pellach ers dros hanner canrif, 5 mlynedd yn llai na'r mudiad ei hunan. Yn 2017, cynhaliwyd cystadleuaeth i lunio llyfr lloffion i ddathlu pen-blwydd y mudiad yn hanner cant, ac wrth weithio ar un Dolgellau, cefais gyfle i holi un o sylfaenwyr y gangen yma, sef Marian Jones, Owen pryd hynny am yr hanes. Meddai Marian, roeddwn i wrth gwrs yn gwybod am y canghennau eraill y meirionydd oedd wedi ei sefydlu o 1967 ymlaen, ond pan daeth Gwen o Silin, ffrind coleg, draw yn 1972, gan awgrymu ein bod yn cychwyn cangen yma, roeddwn i'n diarebu ar y cychwyn, gan nad ydw i'n berson cyhoeddus o gwbl. Ond wedi ystyried ychydig, penderfynodd Rhian Parry a minnau wthio'r cwch i'r dŵr trwy gysylltu â merched lleol a tybau ni fyddai â diddordeb. Meddai Rhian, sut groeso gafodd y syniad? Meddai Marian, wel credwch neu beidio roedd rhai oedd yn aelodau gyda sefydiad y merched yn gwrthwynebu ac yn teimlo nad oedd angen mudiad Cymraeg eu haith, ond ychydig oedden nhw mae'n rhaid, achos fe ddaeth 50 i'n cyfarfod cyntaf yn Neuadd Idris a Ddydd Gwyl Dewi, 1972. Cawsom anerchiadau grymus gan Sonia Bowen a Gwyneth Evans, oedd yn ysbrydoliaeth i bawb ohonom, ac roedd yn galonogol fod merched dawnus o ardaloedd Abermaw a Bonthy ymysg y rai oedd yn awyddus i ymaelodi. Meddai Rhian, ac fe gawswch chi ethol yn lywydd cyntaf. Meddai Marian, do syndod mawr i mi, gymaint syndod fel i mi fethu ddod o hyd i eiriau addas i wrthod yn urddasol, ond drwy drigaroedd cafodd swyddogion gwych eu hethol i roi gangen a'r seiliau cadarn, ac mae llawer o'r clod yn ddyledus iddyn nhw. Bu'r diweddar May Jones yn batrwm o sgrifennydd am flynyddoedd llawer. Cytunodd Rhian Parry fod yn is-lywydd a'r diweddar Beryl Jones oedd yn ysgrifennydd y wasg, yn sicrhau fod y mudiad newydd yn cael sylw haeddiannol. Bu Hilda James yn gwneud y baned yn ffyddlon ac yn effeithiol am gyfnod maith. Meddai Rhian, ydych chi'n teimlo fod eich aelodaeth o Ferched y Wawr wedi gwneud gwahaniaeth i'ch datblygiad chi fel person? Meddai Marian, fe wnaeth les mawr i mi o ran fy helpu i ddod yn fwy hyderus yn gyhoeddus, ac wrth gwrs fe wnes gyfeillion oes yno. Meddai Rhiannon, wnaeth y gangen rhyw wahaniaeth i'r gymuned leol? Meddai Marian, ein bod yn siom fod nifer o aelodaeth wedi gostwng, a'r gyfartalaeth oedran tipyn yn hun, rwy'n teimlo fod aelodau'r mudiad wedi rhoi hwb i gymreictod y dref, a llawer o arian wedi ei godi i achosion da. Hir y peri. Rhai o aelodau cangen Dolgellau yn nyddiau cynnar y gangen ar ymweliad a Chapel Salem, Cwm Nantcol, tua 1973-74. Mae'n bir debyg fod teimladau Marian ynglyn â'r profiad o fod yn aelod o Ferched y Wawr yn cael ei rhannu gan lawer aelod. Mae aelodaeth cangen Dolgellau erbyn hyn o ddeuty 10 ar 20, llai nag yn yr gorffennol, ond yn parhau nifer barchus o ferched Cymraeg y dref. Rydyn ni'n dal i ddenu aelodau o Lanelltid a Bonthy, ond mae canghennau ei hunan gan ardaloedd cyfagos fel y Brythdir, Rhydymain a'r Ganllwyd, a hefyd Abermaw, sydd wrth gwrs yn galonogol. Byddwn nhw'n cyfarfod ar nos Ferched cyntaf y mis fel reol, ac yn ddiweddar penderfynwyd symud o'r garchfan yn Nhŷ Siamas ac mae'n debyg mae yn y llyfrgell rhydd fyddwn ni am eleni. Bydd pwyllgor y swyddogion yn llunio rhaglen difyr o gyfarfodydd ar gyfer pob blwyddyn, yn gyfuniad o sgyrsiau gan ymwelwyr amrywiol, rhai cyfarfodydd gan ein aelodau dawnus ein hunan, a chyniawau dathlu'r Nadolig a Gwyl Dewi ym Mwyta'r Fro. Byddwn hefyd fel arfer yn cynnwys noson o ryw weithgaredd sy'n bosib i ddysgwyr Cymraeg yr ardal ddod i'w mwynhau a chael cyfle i wellau sgiliau drwy sgwrsio gyda'r aelodau. Rhai o'r nosweithiau hynny oedd dawnsio gwlad, cwis hynod difyr yn seiliedig ar
eiriau cafodd ei ddyfeisio gan Rhiannon Gomer o gangen dysynu. Noson o gemau bwrdd a phethau eraill tebyg sy'n cynhwysiol a ddifyr i ddysgwyr. Yn y gorffennol buon hefyd yn gwahodd cynrychiolydd o elusen sy'n gweithio'n lleol a chenedlaethol i ddod draw i egluro amcanion ei gwaith. Ac mae'r aelodau yn dod â denteithion i'w gwerthu ar fwrdd moes a ffryn mwyn codi arian i'r elusen dan sylw. Bydd hyn yn golygu ein bod yn prynu eitemau'n gilydd fel arfer, ond pa wahaniaeth am hynny. Bydd criw gohelaeth yn mynd ar drip ddeuddydd i Llundain fel arfer ym mis Chwefror, gyda'r trefniadau'n cael ei gwneud yn amyneddgar iawn gan Mona Hughes. Ceir gwybdaeth yn Mehefin ac mae'r rhai yn glynu'r cof fel ein trip bws ar ddiwrnod crasboeth o haf rai blynyddoedd yn ôl i Nant Gwrtheyrn am goffi ac i ddysgu mwy am ei gwaith. I blas yr rhyw i weld y tŷ a chael ein tywys o gwmpas ar ardd gan roi sel ein bendydd ar ei tŷ te newydd sbon Danlli ac ymlaen i Bwllheli am swper. Dim peryg o fod ar lwgu yn ein cwmni ni. Mae llawer o nosweithiau hefyd yn gofiadwy, fel bon llefau o chwerthin pan ddaeth Kit Griffiths Ellis yn wraig gwadd i'n cinio Gwyl-ddewi, a dweud ei hanesion fel uchel sirif Gwynedd. Neu'r noson difyr iawn yn trafod meinteision gwynio eich dillad eich hunan gan arweinydd corawl amlwg a thrwysiadus ddaeth a'i dillad hefo hi i'w dangos. Daeth Erthygl Owain, golygydd Copawn Cymru i drafod llunio'r gyfrol a dangos ffotograffau trawidiadol i'n hysbrydoli. Mae rhai o nosweithiau brethyn cartref yn llwyddiannus iawn hefyd, fel un lle ddaeth nifer o'n haelodau a'i hoff drysor i'w dangos ac egluro ei arwyddocad, neu ei noson yn trafod y llyfrau a ddarllenwyd gennym yn ystod y clo. By'r clo yn heri lawer o gymdeithasau, ond daeth merched y Wawr Dolgellau drwyddi'n rhyfeddol o'r llwyddiannus. Diolch i'n swyddogion ymroddgar a daliodd y cyfan at ei gilydd, y swyddog datblygu gweithgar a'r swyddfa galanogol am ei holl darpariaeth. Ni chollwyd unrhyw gyfarfod, ond iddynt orfod digwydd dros Zoom. Daethom i gyd yn gyfarwydd ar dechnoleg rhyfeddol hon i'n glynu a'n diddannu, ac efallai fod rhai aelodau wedi cael yn haws mynychu cyfarfodydd rithiol. Ymlaen yn ni felly, yn obeithiol a gweithgar. Rhiannon Gomer. Merched y Wawr Dolgellau yn dathlu 50. Cawsom noson hyfryd i ddathlu hanner canrif y gangen yn y Bala fis Mehefin a chwmni difyr Gaynor Roberts ar is-lywydd cenedlaethol.